Dai ni na laban nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga hte Karai Kasang a man de sit shang ai lam hta e, woi awn na matu shatsam lit, lit shatsam hkrum ai majaw, grai kabu myit dik ai hte, dai ni Karai Kasang a mungga hte e, n-gun atsam la let, Karai Kasang a man hte nawku daw jau sit shang ai lam, sak hkrung lam hpe gaw gap ai, wenyi n-gun atsam, shagrin jat la ai lam, anhte galaw sa wa ga. Ya, dai ning, 2020 ning March ta na, jahpan hku nga yu ga nga yang, dai ni mungkan ting hta masha jahpan gaw 7700 nga nga ga ai. Dai mungkan masha yawng hpe ashun gara hkrit kahpra shangun taw nga ai, mungkan ting hproi hkra hkrawn kap chyam mat wa ai ana zinli, COVID-19 ngu ai coronavirus sinwawp ana hkra machyi hkrum ai masha gaw wan manga kahtaw lahkawng, myu mi hku tsun ga nga yang gaw, sen 52 re. Ndai hte kaw na, si hkrum mat wa sai masha gaw, sen masum, mun masum e hkying jahku jan re lam hpe, ndai lai wa sai May praw 24 ya shani na, ndai John Hopkins University a tang madun ai jahpan chyarang hku na anhte mu lu ai. Ndai si ai ngu ai gaw, masha kadai mung koi yen n lu ai lam langai re. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai ni a matu gaw, ndai ana zinli hte ngwipyaw hkum tsup dik ai shara, Karai Kasang a hpang de jau jau du mat wa ai lam langai rai nga. Lani mi na ten hta e kadai mung koi yen n lu ai, ndai lam hpe lai di let, ngwipyaw hkum tsup ai Karai Kasang a mungdan de masha shagu gaw lai sa wa ra ai, hkawm sa wa ra ai, masha shagu hkam la ra ai lam kaba langai re. Dai ni ndai zawn si htan lashan lam ana zinli kaba byin hkrum hkra nga ai aten hta, ya asak naw hkrung nga lu ai, ngu ai ndai gaw, Karai Kasang a chyeju kaba langai mi rai nga ai. Hpa majaw nga yang, nang mung, ngai mung, anhte yawng hkam gam ja ja hte, ana zinli tsinyam kaw na lawt hkra, Karai Kasang e makawp maga la hkrum ai, Karai Kasang e shalawt da ai chyeju ndai hpe hkam la lu ai lam, hpunau nkau mi gaw ndai ana zinli hkrum nna, bai mai tsai wa ai lam ni, dai ni chyeju kaba wunli ndai hpe hkam la lu nga ga ai. Ya ndai chyeju, ndai zawn re chyeju hpe hkam la lu ai anhte hkum ngau shagu gaw, ya asak naw hkrung nga ai aten hta e, Karai Kasang a chyeju shakawn na lam, Karai Kasang a magam amu hta e anhte tsap na lam, dai ni nga nga ai. Ya, dai ni, dai lam gaw, dai Madu anhte a Kawa, gumgun Karai a, ndai dan hkung ai magam amu hpe shabrawng dat na matu, dai shabrawng dat ai magam amu hpe gun hpai na matu, Karai Kasang anhte hpe shani nhtoi kaja naw jaw nga ai, ngu nna anhte myit la na lam, n-gun la na lam, dai ni nga nga. Ya, ndai Karai Kasang a mungga hta e Yesu tsun ai, Yawhan daw kaba 9, kaji 4 hta ning nga ai, ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, anhte gun hpai lu na rai nga ai. Kadai mung amu n gun n hpai lu ai shana ahkying du na ra ai. Ya ya anhte asak mu hkrung ai, hkam hkam ja ja byin taw nga ai, machyi hkrum ai kaw na bai mai wa ai. Ndai gaw, dai ni Karai Kasang a mauhpa magam amu shabrawng dat na matu, shani nhtoi aten ahkying kaja hpe anhte lu la taw nga lam re. Shaloi gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu gaw dai amu shi hpe shangun dat ai wa amu hpe galaw na aten re nga hte maren, dai ni anhte mung, anhte hpe e makawp maga ai, anhte hpe ana zinli kaw na makawp ninggang tai ya ai, anhte hpe shalawt da ai, Karai Kasang a mauhpa magam amu hpe shabrawng dat na matu, lit lu ai ni anhte rai ga ai. Dai amu hpe gun hpai na lit, gade a lit ta? Ndai gaw, dai ni anhte myit yu shara, anhte ndai shadum la ra na lam rai nga ai. 1 Petru daw kaba 2, kaji 9 hte 10 kaw tsun da ai mungga hku nga yang gaw, nambat langai, lata la hkrum ai ni, dai ni hkam hkam ja ja hte nga pra lu na ahkang naw lu taw nga ai, jahpan hta lata la hkrum ai ni anhte ni, hkawhkam hkinjawng ni, dai ni English chyum laika yu shaloi royal priesthood ngu na tsun ai. Hkawhkam tai ai, hkawhkam lai hte hkinjawng jawng ai, hkinjawng ngu ai gaw Karai Kasang hte masha lapran hta matut mahkai ai, lit hpe gun hpai ai lam re. Dai ni ahkang aya lu nna woi awn na matu, ahkaw ahkang lu da nga ai, ndai ni, chyoi, nambat masum hta anhte bai yu shaloi, chyoi pra ai amyu baw ni, chyoi pra ai ni ngu ai gaw, chyum mungga hta kadai ni hpe tsun a ta ngu, Karai Kasang a amyu ni hpe tsun ai. Ga shaka ningnan kaw bai yu jang gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni hpe e chyoi pra ai ni ngu nna tsun da. Shaloi gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng, ndai Karai Kasang a mauhpa magam amu hpe shabrawng na lit lu ai ni re. Nambat mali hku bai yu ga yang, Karai Kasang a lahku la ang ai masha ni, myu myu hku tsang, Karai Kasang e makawp maga la ai hpe hkam la hkrum ai ni, ndai amu hpe galaw ra. Ya dai ni anhte myu sha ni a kata hta ndai ana zinli a tsinyam kaw na lawt taw nga ni hkrai hkrai re. Karai Kasang e makawp maga la ai, ana ahkya zinli kaw na makawp maga la hkrum ai, ngu ai ndai nan, Karai Kasang a lahku la ai jahpan hta lawm taw nga ai ni re. Ndai ahkaw ahkang chyeju hkam la lu ai ni, Karai Kasang a amu hpe gun hpai na lit lu taw nga ai ni anhte rai nga ga ai. Nambat manga hku bai yu ga nga jang gaw, Karai Kasang e matsan dum la ai chyeju hkam la lu ai ni yawng, Karai Kasang a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat na matu lit lu ai ni hkrai re. Shaloi gaw, ya dai ni ndai mungga kaw yu dat ai shara, anhte moi gaw chyeju lu ai ni n re, ya chyeju lu ai. Dai ni chyeju a kata kaw na lak lak lai lai re chyeju hkam la taw nga ai anhte ni yawng gaw, ndai ahkang ahkaw ahkang hkam la lu ai, ngu ai. Ndai gaw Karai Kasang a dan hkung ai magam amu hpe shabrawng dat na lit kaba lu la da ai ni anhte rai nga ga ai. Ndai lit kaba lu la da ai ni, dai ni, dai magam amu hpe gun hpai na matu, Karai Kasang gaw ndai lit hprai da ya, ndai lit hprai da ya ai lam hpe anhte yu dat ai shaloi, ndai Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta yu ai shaloi anhte mu lu. Dai majaw, dai ni anhte gun hpai ra na amu ni gaw hpa ta? Ngu shaloi, dai ning na anhte a ga baw hku gaw, Hkristu a lanang hkap lu hkra, myit hkrum let gaw gap ga. Ndai Ehpesu daw kaba 4, daw kaji 11 kaw na 15, Hpilipi daw kaba 2 kaji 3 kaw na 7 a lapran hta rawng ai Chyum ga hpe madung shatai nna shaw tawn da ai ga baw re. Ya ndai ga baw hku nna tsun ga nga jang, dai ni anhte hkam la da lu sai Madu Yesu Hkristu a hkum tsup, Madu Yesu Hkristu a hkum hpe shagrin jat sa wa na lit, amu bungli ni a matu matut hkrung nga lu ai lam, hkam kaja nga ai lam, machyi ai kaw na bai mai tsai wa ai lam rai nga ai. Ehpesu daw kaba 4 kaji 11 gaw dai hku na anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe gaw, hkam la lu ai chyeju hte dai Madu hta gaw gap nga ga, ngu da nngai. Anhte gun hpai ra amu ni gaw hpa baw ni ta, ngu shaloi, ndai Ehpesu daw kaba 4, daw kaji 11 kaw na 15 a lapran kaw anhte yu ai shaloi, mung lu ai lam law law nga ai. Rai timung, ndai gaw lami lahkawng hpe shaw da. Dai gaw nambat langai, Hkristu a hkum hpe shagrin jat na amu re. Nambat lahkawng gaw, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup na amu re. Ya, nambat langai ngu na, Hkristu a hkum hpe shagrin jat na amu. Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 11, 12 kaw anhte yu ai shaloi, ndai lam hpe tsun da. Ya, Hkristu a hkum ngu dat ai shaloi, Hkristu a hkum hta e anhte mu, ndai n-gun la na lam, anhte sak hkrung lam hta gaw gap la na lam, jashawn la na lam, law law nga ai. Law law nga ai kaw na, manga hpe dai ni anhte jawm myit yu na re. Manga hpe shaw nna, anhte a myit hpe kalang mi bai shadum la na re. Nambat langai gaw, Hkristu a hkum ngu ai gaw, nambat langai, kadai n dang lu ai awng padang lam hte hpring tsup ai hkum re. Yu si ai kaw na bai hkrung ai ngu kadai n galaw lu ai amu re. Ndai amu hpe, shi hpe hkap la kamsham ai hkum ngau shagu hta e, dai chyeju wunli hpe jashawn ya, gun shang wa ya. Ndai kadai n dang lu ai awng padang lam hte hpring tsup ai hkum re. Nambat lahkawng, Hkristu a hkum ngu ai gaw, Karai Kasang myit du myit dik ai hkum re. Karai Kasang myit du myit dik ai hkum re. Nambat masum, Yesu Hkristu gaw jahtum du hkra madat mara ai. Dai majaw, Hkristu a hkum ngu dat ai shaloi, jahtum du hkra madat mara lam hpring tsup ai hkum re. Nambat mali, mungkan masha ni hpe Karai Kasang a kasha shatai la ai hkum re. Nambat manga, daw jau ai, kabu gara shangun ai hkum re. Ya, dai hpe, ndai lam ni hpe e, anhte galaw la n lu ai. Anhte a atsam hte n galaw la lu ai. Yesu Hkristu hpe e tinang a sak hkrung lam hta jashawn la, shara jaw yin la dat ai shaloi, dai Hkristu a hkumhkrang a hkum tsup ai lam, anhte a sak hkrung lam hta grin wa ai, anhte a sak hkrung lam hta jat wa ai. Ya, dai lam ni hpe e, tinang a sak hkrung lam hta shagrin jat na, gaw gap la na hte e, kaga hpunau ni kaw mung gaw gap shagrin ya na lam gaw, dai ni Hkristu a hkum hpe shagrin jat ai amu re. Ya, ndai Chyum laika hta tsun ai hte maren anhte yu ga, Ehpesu daw kaba 4 kaji 11, 12 hta, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup na, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang ai. Ya, Dai ni anhte hkum ngau shagu, ya nkau mi kasa re, kasa ngu gaw gawng malai tai ai hpe tsun ai. Kasa, Karai Kasang a gawng malai tai ai amu gaw Hkristu hpe hkap la kamsham, yin la shara jaw ai ni yawng a lit re amu re. Myihtoi, myihtoi ngu ai gaw dai ni na ten hta e, Karai Kasang a mungga kaw e tsun da sai, dai mungga a sung htum ai lam hpe mu mada nna, kaga hpunau ni hpe asan nga hkra chye tsun dan ai lam, ndai myihtoi amu re. Karai Kasang a myit ra lam hpe kaga hpunau ni hpang de bai ginlen jaw ya ai, ndai gaw myihtoi amu re. Nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, dai ni kabu gara shiga hkaw hkawm ai ngu ai shaloi, alak mi n chye hkaw timung, n ra ai. Anhte a shani shagu na asak hkrung ai ndai nan, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe jaw nga lam re. Tinang a marang e manang ni kabu ai, nga jang, kabu gara shiga amu re. Ning rai kabu lam hpe shabyin ai ndai wa gaw kadai hpe kam a ta? Ngu dat ai shaloi, anhte a kata kaw rawng nga ai, anhte hkap la kamsham yin la da ai wa hpe shanhte mu wa na ra ai. Ndai nan kabu gara shiga re, anhte a shani shagu na asak hkrung ai lam, ndai nan kabu gara shiga rai nga ai. Ya hpung up, hpung sara, ndai gaw anhte yawng chye ai ndai shatsam da lam ni rai nga ai. Ya, ndai magam amu ni hpe e, hpung up ni mung, hpung sara ni mung, kamsham ai masha anhte hkum ngau shagu mung, tinang a sak hkrung lam hte kaga hpunau ni hpe gaw gap shagrin ai lam, Hkristu a hkumhkrang, tinang a sak hkrung lam hta gaw gap shagrin ai zawn, kaga hpunau ni hpang de, kaga hpunau ni a sak hkrung lam gaw gaw gap shagrin ai lam, gaw gap ya ai lam, shabyin ya ai lam galaw ai zawn, kaga hpunau ni a asak hkrung lam kaw na, anhte a sak hkrung lam hta e mung, Hkristu a hkumhkrang a grin jat ai sung htum ai lam hpe anhte a sak hkrung lam hta e mung gaw gap la. Dai majaw, ndai gaw gap shagrin ni ai ngu dat ai shaloi, tinang a sak hkrung lam hta gaw gap la ai zawn, kaga hpunau ni hpe gaw gap ya ai. Kaga hpunau ni hpe gaw gap ya amu galaw nga ai zawn, kaga hpunau ni a arawn alai sak hkrung lam hku nna, anhte a sak hkrung lam hta e mung bai gaw gap la ai. Dai majaw, ndai Hkristu a hkum hpe shagrin jat ai magam amu hpe anhte galaw ai ngu ai gaw, shada da shagrin jat ai lam, shada da shagrin jat ya hkat ai lam re. Dai gaw, ya ndai zawn gaw gap shagrin ya hkat ai lam gaw, kaning re ai hpe ngu a ta? Ndai Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 13 kaw matsun da ai hku nga jang gaw, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu hkra, ngu na tsun ai. Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu hkra, hkum tsup ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai, Hkristu hte bung hkru ai, gawng shingyan a lanang hkap ai, ndai gaw hkum tsup ai lam re. Daw kaji, ndai Ehpesu daw kaba 4 kaji 14 kaw rawng ai, dai kaw matsun ai hku nga jang gaw, ma chyangai n tai nga sa na, ngu na tsun ai. Ma chyangai, Hkristu hta masha nnan tai ai lam hta ma chyangai n tai nga sa na. Hpa majaw, kamsham ai masha tai ai lam hta ma chyangai tai ai ngu ai gaw, ma chyangai ngu ai gaw kaning re re ngu ai hpe, ndai daw kaji 14 hta asan ya tsun ta? Ma chyangai ngu ai ni gaw gadau gadap re ai, gadau gadap re ai, n hting n htang re ai. Dai hku tsun da. Hpa gaw gadau gadap, n hting n htang. Ya Galati daw kaba 4, daw kaji 11 kaw na 13 kaw rawng ai chyum ga hku bai yu ga nga jang gaw, sali hkunli hkam la ang ai wa rai nga timung, mayam hte hpa n shai ai. Ma chyangai naw tai nga yang gaw, Karai Kasang a kasha sali wunli hkringhtawng dagraw na jahpan hta lawm taw sai. sali wunli hkam la na wa rai taw sai. Rai timung, ma naw rai taw nga jang gaw, ma chyangai naw tai taw nga jang gaw, ndai mayam hte hpa n shai ai. Dai majaw, kung kaba wa ra, Hkristu hte bung hkru ai sak hkrung lam hta kung hpan wa ra. Dai majaw, ndai Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 kaw asan sha tsun da ai gaw, Hkristu hta e kaba rawt wa na. I, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Hkristu hta e kaba rawt wa na. Ya ndai Hkristu hta e kaba rawt wa ai lam hpe galaw ai amu gaw, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup ai. Shakup shatsup ai ngu ai gaw, ndai hking jahkum ya hpe tsun ai. Hking jahkum ya. Dai majaw, nambat kaba 2 gaw, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup na, dai ni anhte galaw ra magam amu, hkam kaja nga ai majaw, kabu gara shiga tsun na matu, Karai Kasang a mauhpa magam amu hpe shabrawng dat ai amu hpe galaw na matu, shani nhtoi naw lu la nga ai ni anhte galaw ra ai nambat 2 amu kaba gaw, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup ai, kamsham ai hpunau ni hpe hking jahkum ya ai, kabu gara lam hpe jaw jahproi atsam jat wa hkra, gaw gap ya magam amu galaw na lam re. Ya ndai gaw gap ya magam amu galaw na lam hta e, kaning di na galaw na ta? Ngu ai hpe e anhte yu ai shaloi, ndai kaw tsun ai. Ehpesu daw kaba 4 kaji 13 kaw jahpra da ai gaw, makam masham hta myit hkrum na, myit hkrum ai ngu ai ndai nan kamsham ai hpunau ni a n-gun re ai. Kamsham ai ni a shada kaw e ndai wenyi sak hkrung lam hta hking jahkum ya ai, atsam shajat ya lam langai re. Daw kaji 15 hta bai yu shaloi gaw, nambat kaji 2 hku, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun ai. Tengman ai ga ngu ai gaw, Yesu Hkristu a lam re. Dai majaw, tengman ai ga hpe tsun nga yang ngu ai gaw, Yesu Hkristu a lam hpe tsun nga yang ngu ra nga. Yesu Hkristu a lam hpe tsun nga jang, Hkristu a tengman ai lam, ndai gaw anhte sak hkrung lam hta grin jat wa ai, hkrang pru wa ai, dan leng wa ai. Dai majaw, Yawhan daw kaba 8 kaji 32 hta, dai tengman ai gaw anhte hpe lawt lam jaw na re. Dai majaw, ya, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun ai, ndai gaw chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup ai, gaw gap ya ai lam re. Hpilipi daw kaba 2 kaji 3 kaw rawng ai hku anhte yu ga nga jang gaw, ga law ga la n galaw ai. Ya ndai ga law ga la n nga ai ndai nan hpunau ni hpe, kamsham ai hpunau ni hpe, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup ai hking laknak kaba re. Bai nna, kaman lila grang ai lam n galaw ai, ndai kamsham ai ni hpe shakup shatsup ai lam re. Nambat kaji 5 hku bai wa yu dat ai shaloi gaw, tinang a hkum hta manang hpe shagrau sha-a ai. Ndai Hpilipi daw kaba 2 kaji 3 kaw sha re. Tinang a hkum hta manang hpe shagrau sha-a ai. Kaji 6, tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga ai. Anhte hpung masha ni a yin la ga shaka hku bai yu ga nga jang gaw, manang wa lu na akyu hpe tinang a matu zawn myit nga ai. Ndai nan anhte chyoi pra ai, kamsham ai hpunau ni hpe jahkum tsup ai, n-gun shajat ya, shagrin ya nga ai lam rai nga ai. Ya, ndai nambat kaji 7, Hpilipi daw kaba 2 kaji 5 kaw na 7 kaw rawng ai hku nga jang, Hkristu hta e rawng ai myit nan rawng ai. Hkristu galaw ai magam amu anhte galaw ai. Hkristu hta rawng ai myit anhte kaw rawng nga ai. Ndai nan, dai ni, anhte a galaw ra magam amu rai nga ai. Ya Hkristu hta e rawng ai myit hpe anhte yu ai shaloi, nang gaw lareng kaba akri lahkawng hpe anhte mu ai. Shingjawng kashun ai lam n galaw ai. Shingjawng kashun ai lam n galaw. Kawa hte maren rai nga ai, Karai Kasang hte maren rai nga ai, rai timung, shi shingjawng kashun ai lam shi n galaw ai. Kawa a ga hpe jahtum du hkra madat mara ai. Dai majaw shingjawng kashun ai lam n galaw ai. Jahtum du hkra madat mara ai. Kawa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai. Ndai lam hta e, anhte a asak hkrung ai lam, ndai Kawa Karai Kasang a ga hpe jahtum du hkra madat mara ai ngu gaw, mungga matsun hte maren anhte asak hkrung ai lam, kabu gara shiga jaw jahprawt ai lam, ndai anhte hpe lit jaw tawn da chyalu re. Mungkan masha yawng hpe sape shatai na lit anhte hpe jaw tawn da, ndai magam amu hta tatut hkaw tsun ai hku, tatut n hkaw tsun lu timung, tinang nan tatut asak hkrung ai hku nna, dai ni, dai magam amu hpe jahtum du hkra madat mara ai. Ndai lam ni gaw, chyoi pra ai, kamsham ai hpunau ni hpe shagup shatsup ai magam amu rai nga ai. Dai majaw, hpungdim hku nna anhte hpungdim mat wa ga nga yang, dai ni hkam la lu ai chyeju hte, dai Madu Hkristu hta e gaw gap nga ai sak hkrung lam de, de a akyu a sung htum ai chyeju ni hpe tatut hkam la lu nna, Karai Kasang a dan hkung ai magam amu hpe shabrawng dat ai sakse nnan law law hpe hkam la lu let, masha law law hpe Karai Kasang hpang de shaga jashawn ai lam, Hkristu a hkum hpe shagrin jat ai magam amu hpe kang kang ka ka matut manoi gun hpai let, Karai Kasang kaw na chyeju wunli htap hte htap matut hkam la lu ai hpung masha ni hkum ngau shagu tai sa wa ga, ngu nhtawm, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai re, hkum ngau shagu hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte akyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring sup gup nna, anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai hte, galoi mung bau sin makawp maga nga ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, nang Madu a mying ningsang htani htana agrin agrau nga u ga law. Karai Kasang Wa e, nang Madu chyeju singkaw npu e sha, nang Madu tsawra ai kashu kasha ni anhte asak hkrung hkawm sa lu ga ai. Bat 1 ya shani kaw na bat 6 ya shani du hkra, Karai Kasang a chyeju singkaw npu e asak hkrung hkawm sa let, man ang ai magam bungli ni hpe galaw shajan shaja lu ai Karai Kasang a chyeju rai sai re. Dai ni chyoi pra ai laban ya shani, Karai Kasang hpang de anhte kyu hpyi sit shang na ahkying aten hkawhkang hpe kalang mi bai hkam la lu ga majaw mung, Karai Wa a chyeju hpe shakawn ga ai law. Karai Kasang Wa e, anhte gaw shinggyim masha ni rai nga ga ai. Karai Wa man hta shut hpyit tawt lai kau ai yubak mara ni law la ga ai. Shawng ningnan anhte a shut hpyit ai yubak mara ni hpe raw dat seng kau ya nna, Karai Kasang hpang de anhte akyu hpyi sit shang ai akyu hpyi ai nsen hpe hkap la nna shaman ya rit. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, dai ni, mungkan ting hta byin hkrum hkra nga ai COVID-19 ana zinli a majaw, nang Madu tsawra ai, kamsham ai hpung masha ni, rau sha nawku htingnu kaw hpawng de let nawku daw jau ai lam hpe n lu galaw ga ai rai timung, Karai Kasang a chyeju san san hte sha online hku nna, Karai Kasang hpang de anhte akyu hpyi sit shang na ahkying aten hpe mung bai hkam la lu ga majaw mung chyeju dum ga ai. Karai Kasang Wa e, ndai nawku daw jau ai ahkying aten ni mahkra, Karai mungga ni hpe anhte hkam la lam mahkra gaw, Karai Kasang hpang de hkrang pru ai manam pyaw ai hkungga majing shabyin shatai ya rit. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, dai ni mungkan ting hta byin hkrum hkra nga ai coronavirus ana zinli a majaw, dai ni machyi makaw hkrum hkra nga ai ni, ru yak tsin-yam hkrum hkra nga ai hpunau ni yawng hpe mung myit dum ga ai. Karai Kasang kaw na mai tsai lu ai chyeju, shadaw shalan ai chyeju n-gun atsam hkam la lu u ga, Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang lam woi ai chyeju singkaw npu e sha asak hkrung hkawm sa lu na chyeju mung jaw ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, dai sha n-ga, dai ni ndai coronavirus ana zani hpe si si lajang lu na matu, si ni hpe tam nga ai sawk sagawn nga ai, gin shalat nga ai ahkying aten re. Ndai si hpe gin shalat sawk sagawn nga ai, si du ni, sarawun kaba ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang kaw na bawnu nyan hpaji machye machyang hpe hkam la lu ai hte, ndai ana zani hpe mai tsai lu na matu, si si lajang lu na matu, si hpe tam sawk la lu na chyeju n-gun atsam mung, Karai Kasang kaw na shaman ya rit. Mungkan ting hta madai nga ai, ruyak tsinyam hkrum hkra nga ai mungkan ndai gaw, Karai Kasang a chyeju hte si si lajang la lu na mai tsai lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu ai mungkan she byin tai lu u ga, Karai Kasang naw matsan dum la ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na akyu hpyi ap nawng nga ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, nang Madu kaw anhte akyu ara hpyi nga ga ai. Dai ni ndai zawn re na machyi makaw hkrum hkra nga ai hpunau ni hpe myit dum ai re. Ya aten hta gaw, anhte Myen mungdan kata hta mung, mungkan ting hta byin hkrum hkra nga ai ana zani, coronavirus ana zani a majaw, machyi makaw hkrum hkra nga ai ni law law rai nga ai, Karai Kasang chye ya nga ai, Karai kaw na mai tsai lu ai chyeju mu jaw ya rit. Dai ni mungdan asuya hku na mung, tinang dum nta kaw nga let, ndai ana zani hpe makawp maga na matu matsun ai hte maren, dai ni anhte hpung masha kaji kaba mahkra mung, tinang dum nta kaw nga let ning rai nna nga ai ahkying ten hta, anhte asak hkrung hkawm sa lam mahkra, Karai Kasang hta grau na kamhpa manoi manat let, Karai ra tsaw awng sharawng ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu ai kashu kasha ni hkum dingdek byin tai lu na, chyeju n-gun atsam mung, Karai Kasang naw shaman ya rit, lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na akyu hpyi nga ga ai re. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, dai sha n-ga, dai ni, nang Madu kaw anhte ja ja akyu ara hpyi mayu ga ai. Anhte Myen mungdan kata hta, dai ni maga mi de, COVID-19 ana zani byin hkrum hkra nga, yak hkak kyin dut nga ahkying ten hta, majan nhpan lam ni mung byin nga ahkying ten rai nna, hpunau ni law law ruyak tsinyam hkrum hkra nga re. Ndai zawn re na hkrum hkra nga ai Yahkai mungdaw de majan nhpan byin nna, jam jau hkrum hkra nga hpunau ni, hpyen yen ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang kaw na bausin makawp maga ya rit, shadaw shangang ya rit, chyeju jaw ya rit. Nang Madu kaw anhte akyu hpyi nga ga ai. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, dai ni anhte KBC ginjaw, ginwang, buga hpung shagu hta, Karai ningsang magam hpe gun hpai nga ai magam gun ni langai hte langai ntsa hta mung, Karai Kasang kaw na hkumhkrang a ngwipyaw hkam kaja chyeju, wenyi n-gun atsam hpring hpring hkam la lu ai hte, hpung masha kaji kaba mahkra hpe Karai Kasang a mungga tara hte maren, woi awn zinlum lu ai hpung magam gun ni hkum dingdek byin tai lu ga, Karai Kasang chyeju jahpring tsup ya rit, lam woi ya rit, bausin ya rit, ngu na mung akyu hpyi ap nawng nga ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, dai sha n-ga, dai ni, anhte amyu sha lam yan hte woi awn nga ai ningbaw ningla ni, share ninghkring ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang kaw na n-gun atsam ningnan lu la ai hte, amyu sha lawt lam hpe grau nna woi awn lu ai chyeju n-gun atsam mung, yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang anhte Wa e, ya ndai ahkying aten gaw, yinam tsindam ahkying aten rai nga hte maren, machyi makaw liwaw hpuntaw grai law ai ahkying aten re. Ndai zawn re ahkying aten hta, anhte hpung masha kaji kaba mahkra, hpa mung yak hkak kyin dut ai lam machyi makaw ana zani n hkrum n hkra sha, coronavirus ana zani kaw na mung lawt lu ai sha n-ga, dai ni anhte byin hkrum hkra chye ana zani mahkra kaw na mung lawt lu ai hte ngwipyaw hkam kaja let, asak hkrung hkawm sa lu ai chyeju mung Karai Kasang matut nna shaman ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, ya ndai ahkying aten gaw, ma ni jawng lung laika hpaji sharin achyin ra ahkying aten re, rai tim, dai ni mungkan hta byin hkrum hkra nga ana zani a majaw, jawng ni hpe garai n hpaw lu ai shi ai ahkying aten mung rai nga ai. Karai Kasang hkawhkang jaw ya hte, gade n na yang jawng ni hpe bai hpaw sa wa lu nna, ma ni tinang hte seng ang ai mungkan a hpaji lam yan ni hpe sharin achyin hkam la lu na chyeju n-gun atsam mung, Karai Kasang naw shaman ya rit, Karai Kasang lam woi ya rit, Karai Kasang chyeju jaw ya rit, ngu na anhte akyu ara hpyi ap nawng nga ga re. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, dai ni chyoi pra ai laban ya shani, online hku na Karai Kasang hpang de myit mang hkrum let, nawku daw jau sit shang nga ai hpung masha kaji kaba mahkra, dai ni anhte hkam la lu sai Karai Kasang a mungga tara hte maren, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hpe grau nna kamhpa manoi manat let, Karai mungga tara hte maren tatut asak hkrung hkawm sa chye hpung masha ni hkum dingdek byin tai lu ga, Karai Wa shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna Anhte hpyi ai lam hta n hkum n tsup n ging n dan ai rai timung, anhte hpe tsaw ra ai hte hkye hkrang la lu ai, dai Madu Yesu Hkristu mying nsang gang let, akyu ara hpyi ap nawng ga ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte mungkan shinggyim masha hkungga shagu hpe tsawra ai hte, Karai Kasang a sali wunli matu mara kasha ni tai wa hkra hkye hkrang la ai lam hpe hpaw ya ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai myit, Kasha shingtai Yesu Hkristu a hkye la hkrang la akyu ara, chyoi pra ai Wenyi a kanawn masum ai, mahku mara ai, ngwi pyaw shangun ai, kabu gara shiga a sung htum ai lam hpe jahproi ai lam hta anhte hpe atsam shajat ya ai, mauhpa hkum tsup chyeju wunli wungau akyu ara gaw, Madu a man hta nawku sit shang nga ai hpung masha ji npan mahkra ntsa, amyu sha ni ntsa, mungdan a ntsa, amyu mungkan ting a ntsa, dai hkum tsup ai chyeju gaw ya kaw nna, htani htana prat dingsa ai mung, tutnawng dinggrin, agrin agrau nga shangun mi ga law.